show starts in 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Inton Sardam, iti Mayo 8, agtaguob amin nga aso. Wow! Titengat kasagngatan, agraira dagiti tattang. Saganaan nyo dagiti ridridaw yung taadan to agtok-tok, kat addan to ipapet-pet da kadagiti dakulap yun. Wow! Adon to timaktangan nga umawat iti agduruma agatad. Adon to ti agrumiit kingiwat mata puso a maparagsak. Wow! Ta iti apagdarikmat maadaan da iti kwarta. Ngem nagida kwarta at da kasukat na.